Hi, everyone. Hello, good evening, good evening, good afternoon, good night. I greet you according to your time. This is Mary Grace TV, AKA latest mother-in-law, AKA latest grandma. Yes. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Happy New Year once again. Happy New Year, Happy New Month, Happy New Week to you all. How una dey? I hope una dey fine. Thank God. I'm okay now. Devil is a liar, yes. Devil is a liar. Good afternoon, everybody. Please, I'm doing this video because of we wey dey United Kingdom, yes. Na make me dey do this video. You can see the caption, letter from abroad. Yes. Okay? If you dey abroad, if you dey abroad before, you relocate come this UK. You come relocate come this UK, eh? This video is for you, okay? Wetin make me do this video? I changed my address since last year, okay? I changed my address since last year. Based of I want make my address dey one place. I no want make I pack, pack come here, pack come here, pack come here. Before I go change my address, I just wait. So make I just dey permanent place before I fit change my address. So as God do am, I come change my address, go permanent place. No changing anymore. Okay? Now, this is the three letter I dey receive for here. Three letter wey I dey receive for this house now. The first letter I first receive, na when I change my address, they bring confirmation letter to see if I still get right, if I come abroad, anything wey I want do, I still get right to come. And then I see my home, then I this one, then I that one. For the letter wey they write, they bring am come. Okay, fine. So the second one, they bring letter make I come vote for abroad. Okay, they bring letter come make I come vote for abroad. They still send me letter come here, this particular house. Okay, that was the second letter. So this is the third letter wey they bring come so. You see, and this letter na from abroad. This letter na from abroad. You see, this letter na from abroad. This letter is from abroad, okay? This letter is from abroad, okay. Wetin dey inside? Make we open am, okay. This letter, as I open am, they tell me say since 2016, okay, since 2016, na they dey try to write me with this letter because they no know where I dey. They no know where I dey, and maybe they dey send am go my former address. Nobody dey there, but nobody dey there. I lock my house before I come. Before I comot, nobody dey there. Maybe the landlord don give am to another person. I no know because I no dey there. Okay, they send this letter go there. They no see me. Okay, now they send am come this particular house wey I dey so. Okay, fine. This letter they send am because of tax. The tax be no big o. Na here the tax be no big because they no see me. You know as they dey do now, they dey put small small money, they put small small money since 2016. We dey 2022 now. 2020, sorry, 2023. Now we dey so. Now they come send this letter and come give me. And the very date wey they send am na 12 December last year. 12 December 2022. Now they send this letter. And now me see this letter. Me just see this letter day before yesterday, okay? Which is on the 2nd. On the 2nd, now I see this letter wey I dey see so. Now I see this letter. So wetin make me dey do this video be say, abeg, if you dey abroad, if you dey this United Kingdom, you come from abroad, okay? You travel come from abroad, you never change your address. If you get address wey still dey valid, it's okay o, no problem. If your address dey valid for abroad, e dey there, no problem o. But if your letter dey come there, they dey give you, they dey inform you say, see letter wey come o, you go respond to the letter, answer wetin dem talk for the letter, go answer them wetin dem talk. It's okay, no problem. But if you dey this, you dey here, you dey United Kingdom, and you come from abroad, Your letter dey come, nobody dey give you, you no tell them say you dey here, my brothers and sisters. Try and do so, okay? Try and tell them say, see where you come dey. If you tell them say, see where you come dey, no problem o. But if you no tell them say where you dey, see where you come dey, later, if dem find out, maybe you get letter, maybe some of our people, some of our brothers and sisters wey borrow money from bank, they never pay finish, they come come here, they come travel come here. As they come here, they no tell them say na here they come dey o. The address no dey, the address, they no tell them say na here they come dey. Now, the money they never pay finish. You say, oh, no concern me, no dey there again. The money don go like that. No, the money no go like that o. If they see your address, anytime wey they take see you, see your address, omo, na ojo, you are on your own. The bill wey they go bill you, the letter wey they go bring, the money go dey hit for you, go dey accommodate for there, go dey hit, go dey hit wey they go come carry give you that time. So you better now. They say delay is dangerous. Just carry your hand, carry your leg, jejeje, change your address, tell Italian government where you dey, because you hold their passports, okay? You hold their passport. If you here no be Nigeria o, na abroad we dey. Can you imagine? See am, letter since 2016, na dem dey take am dey look for me. See am. See am, 2000, the money wey dem say I wan pay, 370.09 pen. Okay, euro, sorry, it's euro, not pounds. 370 euro, 09 cents. Na I wan pay for euro. Okay, that be the money wey dem send for me. See am. Dem no dey talk like put. My codice fiscale dey, my carta d'identità dey, my number of my passport dey. Okay, dem list am for here. My number of my passport, my codice fiscale, my carta d'identità, all of them dey here. You know say na your five finger you put for hand before you dey comot. So no, you no get where you dey run dey go. If you know say you dey hold money for abroad, abroad, that is Italy. Abroad, Italy, now I dey talk. If you know you come from there, you dey owe them money, my sister, my brother, try to resolve it in time. Because at the time they'll come find you, they no see you, they no see your address, take send this letter come give you. When they go see you, na times three or times four or times five, na they go bring the money come give you. Okay? Because this one now, wey dem bring come give me, I believe say na small money, because dem no see me since 2016, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Na now dem send the letter come give me. Hey, I see am. When I see the letter, I shock. I say, God, wetin I do? Na money for tax, tax to pay, okay? I no owe dem money o, tax to pay. Na tax wey I no pay finish, okay? Na dem send am come give me for. So dem say make I come pay am. The money no big o, but e come increase, increase, increase. Maybe na multa or tax wey dem come put join. E come increase. So na im make e come be 370.09. Okay, when I wan go pay dem, dem say entro 60 giorni. 60 giorni means 60 days. Entro 60 days. Now till February. Now since December 12, I believe December 12. December, January go be 1 month. December, sorry, January 12 go be 1 month. February 12 go be 2 months. When I want to answer this letter. So now make me dey do this video. I beg my brothers and sisters, if you dey abroad, tell where you for come. Tell them where you dey. Make your address carry where you dey. Make them know where you dey. Okay? If they know where you dey, no problem. Any letter wey dem wan send for, just dey send am come give you for this United Kingdom, okay? If you dey here, any letter wey dem wan send, dem from there send am come give you for here. So you go dey know all information wey dem want, any information wey dey your body, wey dem wan give you for your concerning you, you go dey see am. But if you no tell them where you dey, if you no tell them where you dey, you come leave the address blank. You no dey there, your address no dey reach for there, or who dey your house, or who you leave your house for. E no dey tell you say, see letter wey you receive o, make you for follow up, e no good. Dem go Tell them make dem dey tell you. Say any letter wey dem see, make dem try to tell you so that you go resolve am in time, okay? Or maybe you borrow money for bank, you no pay finish, you see say ebo dey, you don comot. No, ebo gari osege, okay? Ebo go come when he come do marriage. You hear? Ebo go come because all Europe is the same. Anywhere where you go, anywhere where you reach, as far your five fingers, you put am for down for thumbprint, dem go find you. Dem no go leave you. Dem must send that letter come give you. You understand? So try and resolve it in time. Try and register your address. Change your address, okay? If you know say you no get anybody for abroad again, wey hold your house, you no get any address for there, change your address, come here, tell them where you dey, so they go know where you dey. In case they wan send any letter, they go send am for you for anywhere where you dey. Okay? I'm begging you guys. Okay? And our brothers and sisters wey still dey go abroad, you get three children. You get three children, you dey go abroad, go dey eat ige ige emeha. You go dey eat ige emeha, you travel dey go there, go dey collect that money, three children money, eh? Change, eh? Try to stop because they go find you. The day wey they go find you, you go ukpe ya fefefe, ukpai. Igo ya no e ukpai. All the money wey you don eat, all the money wey they don pay you, you must return am to go give them because they no dey eat two places. They will never allow you to eat for here, go eat for here. No, they will not accept that. So stop. Don't do that anymore. If you know you dey from here go abroad, your residence still dey there, and they still dey pay your children three children money every year. Pay January, pay June. They dey pay you two times in a year. You think say they no know? If you change your address, any day wey you change your address, my dear, my brothers and sisters, they go dey come meet you for there. They will come write you. All those money you go return and go give them back. Yes. Stop. Stop. Because anywhere where you dey, where dem see say your address don dey, they must bring letter come give you. The money wey you dey hold them for abroad, you go return and go give them. There's no two ways about it. There is no two ways about it. The wicked no dey that one. Oh. The too wicked, the too wicked, oh, Igbo too wicked. No, no be Igbo too wicked. Na you cause am. Because you no stay here, dey eat for here. You still go there, go eat for there. No, they won't accept that. No. Okay? Change your address. Anywhere where you dey, let where you from come. Let them know for abroad, see where you come dey. In case you have any important letter, in case you have any good information wey concern you, wetin you wan do or wetin dem dey do, you wan go meet them, they say make you come vote, they say make you come support for anything wey dem dey do because you are part of them, because you hold their passports, okay? You need to change your address. Let them know where you are. Okay? Let them know where you are. This is the reason I'm doing this video. Okay? Don't take it personal. Okay? It's just a piece of advice. Okay? If you love what I'm doing, show love and like. Follow my page, James Maris TV. Okay? I have YouTube channel, Mary James TV. Thank you for supporting me. Thank you for sharing the video. Thank you for liking. Thank you for the love. I wish you all happy new year. I wish you all the best in this new year. I wish whatever you wish yourself this new year, I wish you back. Okay? Thank you. I love you all. Remain blessed. God Almighty continue to guide us and protect us in the mighty name of Jesus. Amen. Thank you. Bye bye for now. I will see you in my next video. Bye bye. Thank you. Remain blessed. Bye.